tá master Seán an masters fia san down. An fáná is in master Seán is far down meller tolin sé Aireoidh na tomid Níor táid gurtaí others bíonn sé scríolann in mar an clúdánatí others tá sé anthe cinál Héis as cinn scoilbliana chatha an seo measc pobl na Forbacha ag géirí cuasaí éideacha sé uathu. Bhaine sa cinan sin cúpla mí siar go raibh chun 60 siar agus áirt beidir a thuirte rudaí eile nach bhfuil cho deireadh agus atá cuasaí éideacha sé. Bhfuilm beag an taistilíonna, bhfuilm beag an péinteáil, beag an léthireacht agus beag an iascaireacht beidir agus chuil ar cuairtigh mo chuí cáirde nach bhacha le tamil. Tá sé gúnaí taobh má i leabhart leis na gasúir déanna sprílób, bhíon léithantaíán agus bhí láán in nora agus bhí sé mána hí ar talla leis na gasúir bheoga déanna picnic na déidiche. Bhíonn sé thusa go lá spórt. Tá sé antaú leis na gasúir is éisian sé lob agus is brá leis na gasúir é. Is dóigh ceann na rudí is mó a rithelam faoin ná gur spéis mhór ag Seán sa teicneolaíocht a gcónaí agus d'eagraigh sé go mbeadh muid ag pléile tugra Erasmus agus bhí muid ag pléile na ríomhairí agus an teicneolaíocht agus bhí go leor eilúint chur ar fáil dúin agus bhí airinn go leor rudaí a óla me an am agus nach airne bhí an tá mar nuair a tháinig an tíon glasal bhí cuideann bhí go leor rósan, bhí go leor réiteach dinta, go leor an réamhobair agus bhí buntáiste mhór bhí fís fad téarmachaige ag an nó. Táid chun in siar chasa. Táid ag duine orad gcuineachtaí an seachainn se rudainn agus táid ag casa ina siar agus is brád master Seán na Hileán Árainn. Sin an fágur thóg sos múinteoireacht an chéadú ar riamh ná an sort cangol sin spreag agus na páistí a chur ar a simras a bhir a híon agus a bhir a dó go mbeadh sé tainneamh as an éidechas agus tá éidechas chó táhachtach. Bhí rádan I frád tep corta múlío teochaína de master Seán others anam het dochtainna heasa stola fád ar others críthe ar salár others lár freisin by Anna master Seán. So is dóilm má tá muid gur compráid dhéana idir Seán agus aon duine eile. Is dóilm go féidirlinn a rá go sé só cos leis na féileán an seotha tá ein. Tá muid a tuairt airga éileán ó bhí siad na spridneanta beag bídacha cos le Seán ar bhí sé has sé amachchan seo agus sin dás siad agus rinne siad crisalad an sin agus inis tá na féileán oscailte agus ré leis an angach ágáil cos le Seán agus éalú leis ar scor agus bain na féileán leis le cúna dé.